sefydlwyd clwb pêl-droed Dyffryn Banw yn 1990 yn Dyfri. Mi roedd rhyw 6 neu 7 o'n ni yn meddwl, wel, oedd hi'n bryd sefydlu clwb yn yr ardal, ond lot o'r ni adeg hynny a plant oedd yn dyfynnu chwarae oed pêl-droed. Mi rhwng ni siawn sydd yn felly fuodd i rili, a ni jyst gwarfod yn yr ardd y can office, a rhyw brawn braf. Dros rhyw beint? Dros rhyw siandi bach, a mae pethau wedi datblygu o fanno. Pwy fydd yma ar ochr y cae pnawn yma yn cefnogi? O, fi'n dipyn arbenigwyr yma pnawn yma, chi. Da'r jarmi maen nhw'n galw ni. Rhai 8 o'n ni sydd yn gefnogol iawn o'r clwb ac yn mynd yma a mynd ffwr i weld nhw rhan fwyaf o'r gemau. Ac wrth gwrs maen nhw gyd yn meddwl bod nhw'n gwybod y well na neb arall sydd fod i gael ei wneud ar y cae. Dwi wedi bod chwarae ers 24 mlynedd rwan, ers fy 16, a felly creu'n dipyn o sbel. Mae'r tymor wedi bod yn un reit heriol. Dyn ni'n chwarae yn gyngor MMP Mid Wales North, sy'n haen 4 o Pyramid Cymru. Mae'r tymor wedi bod yn rhwystredig braidd. Dyn ni ar hyn o bryd yn 13 allan o 15. Mae yna siawns bod yna 1 neu 2 yn mynd lawr, a felly mae gêm heddiw'n bwysig iawn i ni gael y pwyntiau i neu siw bod ni'n gallu dringo'r gyngrau chydig. Dyn ni'n chwarae Bermo heddiw, a mae Bermo un safle o dan ni. Mae gen nhw 2 gêm mewn llaw, a dyn ni ar hyn o bryd 4 pwynt o flaen nhw. So dyn ni angen chwarae Bermo eto nos Fercher yn Bermo, ac ar ôl hynny mae gen 2 gêm ar ôl. Felly mae'n amser tyngedfennol o'r tymor. O'n i'n dall bod chdi'n fan o bêl-droed llawr gwlad. Mari lyfgrin bawb. Wel, os oes chdi gofyn i unrhyw un sydd yma heddiw yng Nghlwb Dyffryn Banw, fyswn nhw'n deud bod nhw heb weld fi yma ers blynyddoedd. Dwi'n byw yn y ffordd, mae'r mab yn chwarae i'r tîm dan 7 a dan 8 wan. Ond y gwir ydy, oedd o'n neu hyn neu helpu Ed y Gwr yn y shed wyna. Reit. A ti di clywed bod camerau sgorio yma, felly ti di penderfynu neidio ar y bandwagon yna? O'n i'n meddwl mae yna gamerau yn Dyffryn Banw, mae rhaid dod am tro. Dyffryn Banw just gone a goal down. How good is this for the stress levels at the weekend? Not perfect. It's one of those days. We've been playing very well just recently. Been putting some results together, some very important points. But still, I think there's a good opportunity for us to get back into this one. But we've got to start playing football. We're just not playing at the moment. We're letting Barmouth play in front of us. Mae gêm yn mynd ychydig bach o chwith i Banw pnawn yma ar hyn o bryd. Da ni ar y back foot fel maen nhw'n dweud. Da ni ar hyn o bryd 2 gôl i ddim lawr ac yn edrych fel bod ni ddim wedi creu llawer o gyfleoedd fyny o tuag gôl Bermo. Mae'ch perthynas chi efo'r clwb yma mynd yn ôl chydig hefyd yn dydi? Ydy, mae'r clwb wedi bod yn ers 34 o blynyddoedd. Oeddwn ni chwarae yma o'r diwrnod cyntaf, o'n i'n chwarae yn y gôl i'r Banw. So gennych chi ddim ffansi mynd rhwng y pys na pnawn yna, fysa? Ddim o gwbl, ddim o gwbl. Mae'r menig dal gennau, ond dwi'n meddwl sy'n ni'n gallu cystadlu mewn gêm fel hyn dyddiau yma. Banw have been very unfortunate today, but hopefully, I don't know, maybe things will change in the next second half. Hopefully, fingers crossed, we can turn it around. Be di sgwr rwan, Defi? Ddim yn gallu cyfri ar ôl. Tair, ie. Y 2 rili o FRI, dwi'n bio wneud o'r ail. Da chi'n heiddi bod ar ei holi o 2 gol i ddim? Ynddo. Yn anffodus. Ond mae gobeth. Does Defi? Oes, mae gobeth, oes. Da ni'n arfer sgorio tan diwedd. Be sy'n rhywun yn neud ar Brown Sadwrn heb pêl-droed, doch? O, sy'n ni'n glanhau tŷ, maen nhw'n beth diglas iawn, felly. Fan un dwi'n dod i'n wesgus i beidio glanhau tŷ. Richard, fel rheolwr a fel y golwr pnawn yma, sut wyt ti'n asesu'r perfformiad? Gêm o 2 hanner. Hanner gyntaf ddim yn digon da. Ni'n chwarae'n da y gêm 3 gêm diwetha. Ond heddiw ddim yna hanner gyntaf, ond ail hanner nhw'n da. Tîm golau dwi'n credu.
pethau ddim yn mynd ffordd ni efo'r referee, ond dyna chi efo pêl-droed. Rwy'n un iawn. Ie, dwi'n confident. Ydych chi'n hyderus bod chi'n mynd i aros i fyny? Ydw, mae'n mynd i ta'r gêm ar ôl. Ciroli a dwy o'n nhw, rwy'n un iawn.